Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamua kadamang dohok dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata nitu hata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohok dame, siad debata amata, doho sian anak na Tuhan Jesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe jamita di partangyangata imana dienet sian buku panurirang Hosea bidu 5 mamuka sian ayat 15 rodi bidu onom ayat sada rodi ayat onom. Laus turpukido nagabe epistel tu minggu parjolo dung Trinitatis tanggal 10 sada Juni 2020. Hujahama dihita sonoma didok hatani tu hata. Lahoma au mulak tu inganaku paima diudukon nasida dosa nasidai. Jala dilului nasida bohikku di bagasan haguguton nasidai pasuguton nama mangalulu yau sian nasarohana. Beta hita asa mulak kita tu Jahoba. Ainunga ibana mangaribahi laus ibana pamalum hita. Nunga ibana mabugangi laus ibana mana wari hita. Sai panguluon na do hita dung salpu 2 hari. Tole patuluarihon paheheon na hita. Asa mangulu hita maradupon ibana. Sai manadda mahita. Sai ringgas mahita mangyahi parbinotoan di Jahoba. Tuduson buhasiangari do sitong ni habibicarna. Jala sai narodo ibana songon udat tuhita songon udan nene na mamorno hita noe. Tung ahama bahenokku tuho ali Ephraim, tung ahama bahenokku tuho ali Juda. Ai tuduson obu manugut do hadaula tomuna. Jala tuduson nabur manugut natibu manaik. Di baheni hu barbar nasida marhite-hite akapanurirang. Hubunu nasida marhite-hite hata akana sian pamangaku. Gabi bicar aka uhupu songon panodang. Ailomuad rohaku mida asini roha asa mida pilihan. Jalalomuan mida parbinotua di debata asa mida pilihan si tutungon. Ima hatani itu hata. Di hamua kadongan saha porsiaon mangihutok kamu. Tu dia do pasumanon. Manang gobar honoton tuhatai. Tuhan itu paling tepat digambarkan sebagai apa? Adong dorupani namang gobar hon tuhatai songo parmahan. Jala takas duyate adok tajaha di Bibeli. Isarana rupani di Pesalme 20 tului. Adong domuse namang gobar hon tuhatai songo dokter, songo tabib, songo pangubati. Adong do namang gobar hot Tuhani songon sahalak ama. Songon asini rohani ama maradupon anakna ninna rupani. Songonima asini rohani debata maradupo bangsona. Adong musedo namang gobar hot Tuhani songon sahalak ina maradupon aka yanakonna. Sebagai ibu terhadap anak-anaknya. Jala adong do namang gobar hot Tuhani songon ale-ale manang seorang sahabat. Budui tajaha di Yohanes 15 ayat 14. Sebagai sahabat apa yang kita harapkan dari seorang sahabat? Tentu sebagai seorang sahabat harus saling menghargai, saling memperhatikan satu sama lain. Sahabat yang baik itu adalah ketika dia mau berempati dan bersimpati kepada kita. Molo hata batak narupani donga mekel donga tangis. Adong dona manggobarhon songon kekasih. Taingok do tahe edepop rohani nama dok songonon. Yesus kekasih jiwaku sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padaku kau tebus dosaku ninna rupani. Dianggap Tuhani songon haletna. Bohama haletate.
songon edde di era 20 ni dorai. Manang di dia peibana saya diingok do halek nai, kekasih nai. Aku mau makan ingat kamu, aku mau tidur ingat kamu inna rupani. Adong do namang barhot Tuhani songon suami. Jadi hita ma istrina. Molo di padan nai baru di dok Tuhani do panguli hita ruas naon ma orwanna. Songo dia dope gobaran ni Tuhani. Meragam dope didok di Bibelia ti akamang dohot tamu inang. Sipata do didok songon raja, songon partano batoan, songon lubu-lubu, songon perisai. Dohot aka gobaran na asing dope. Hamu kadongan di buku Hoseaon saya songon hubungan suami istri do idaun. Di gobarhon hubungan ni debatai maradupo bangsona. Idora nataida jalanata atusi di perintah yang aneh. Manang di persuruan ni debatatu si Hosea asa mabuat sada buru-buru si babi jalang. Perempuan sundal dohot akatubu ni si babi jalang. Jadi bodo yang notajaha di Hosea bidusadei di ayat 2 misalna dohot ayat seterusnya. Buasa songoni anu nga dianggap saya songo buru-buru si babi jalang bangsoi maradupon debata. Di hubungan suami istri akamang dohot tamu inang. Ahado na macai arga disi. Tutu na macai arga ima hubungan na mesra na mamulin. Parsauran hubungan na mamulin di antara kedua belah pihak. Dang boi bertepuk sebelah tangan. Dungi di hubungan suami istri macai argama na marguar kesetiaan. Jala manang isi pehita sebagai suami istri, saya tajamut todo unang masa nian na marguar na marmainan, persundalan di tonga-tonga ni keluargata. Molo istilah nuaing rupani didok may perselingkuhan, selingkuh. Molo naung markeluarga, manang suami istri, mabuat buru, manang bawana asing, didok may selingkuh ate. Halayak kana sumanguli, manang nasumarhamulia dope, molo mamitor nikah rupani sosial dalan nadenggahan, didok may selangkah. Jadi selingkuh dohot selangkah. Saidauma si songoni ate siar rumah tangga tabi. Jala molo masa pe si songoni di zaman sinuaingon, unang mamasai di rumah tangga ta. Hamuak kadongan, jadi dang apala di sipanganon na suada, dang di parabiton na suada, dang di arta na suada, dang di sinamok na suada, anggo apala na tahabiari di tonga-tonga ni rumah tangga tabi. Moloido nga somali, jala mamuka saut pehita na baruon, nunga masibotuan hita taringot tusi. Anggo na paling tahabiari, unang masa songon natataringoti na digijangi. Unang adong na manguse padan maradupon pasanganna. Lau sido nuaing nataida di hubungan ni debata maradupon bangsonai. Aitung malengleng do pakilalan ni Jehovah mamereng pangalahon ni bangsoi naung manudalhon Jehovah. Muruk debata tu nasida. Aidang satia be nasida tu padanna maradupon debata. Nunga adong debata na asing dukon ni debata Jehovah. Lapatan na mereka sudah menduakan Tuhan Allah. Sudah ada ilah lain selain Allah. Onma nasoni halomohon ni Jehovah sian bangsona. Songon hubungan suami istri na tadok digijang na keningan, unang adong nian orang ketiga diantara mereka, diantara suami istri itu. Unang adong orang ketiga. Hamuak kadongan saha porsiaun, apa yang paling menyakitkan hati Tuhan? Tentu ketidaksetiaan. Dus songo suami istri nak kiningani. Membelakangi Tuhan. Resminya Tuhan itu masih suami atau istri kita. Dalam ucapan kita Tuhan itu masih kecintaan dan pujaan kita.
masih kecintaannya, masih pujaannya. Tetapi di belakang kita mendua hati. Tuhan tidak lagi menjadi nomor satu dalam hidupnya, dalam hidup kita. Tuhan tidak menjadi yang satu-satunya lagi dalam hidupnya, dalam hidup kita. Alania kamang doho tamua kaina nami. Sudehita nama bigi jami taon. Sada do si paingo na tubang sona. Secara khusus molotairi dan rupani di Turpuki manang nagabe alamat ni hataon imatu Efraim do Juda suang songoni nang tuhita di bagasan partikianon dalam rangka menjaga hubungan nadengkan baraduput tuhatai ima jangan kita mempermainkan Tuhan. Macai takas di ayat onomi ailo muado roha kumida asini roha asamida pilihan jalalumuan mida parbinotua di debata asamida pilihan situtungon. Jadi Tuhan lebih suka terhadap kasih setia daripada persembahan. Pengenalan akan Allah, pengenalan akan Tuhan itu jauh lebih penting dan jauh lebih disukai Tuhan daripada persembahan bakaran. Molo naing serius hita tu Tuhani, jala molo naing serius Tuhan itu hita peko serius do tu Tuhani. Asi pahata ragu do Jehovah di pertobatan ni bangsoi, nang di pertobatan ni jol masih hutto ni bana. Serius do nasida manangdang. Di ayat opati di dok ay tuduson obu manugo do hadaulatun nasidai. Jala tuduson nabur manugut na tibu manaik. Taboto do obun manugut ati manang nabur manugut. Hatop dui mago. Hatop dui nakok. Holaro matanyari itorsotarida dui. Jadi jol mau pesongonido. Pangalahona songoni. Hatop rupani mago. Hatop muba. Alani molo naing parrohahonon ni Tuhani hita pe ikon maparrohaho Tuhani ikon setia ido kata kunci di hubungan nadenggan sebagai suami istri, sebagai akan namar saur, akan namar dongan, apalagi di hubungata maradupun tuhatai. Jangan ada ilah lain selain Allah. Unang adong debatana asing dukon ni debata jauh baik. Alani setia mahita. Jala toktong matuhatai tabain nomor sada di bagasan nguluta. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Sai pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami be. Asa di parbueho katami parbuena denggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.